Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di Senin malam Selasa kita masih diberi istiqomah oleh Allah mengikuti kembali kelanjutan pengajian kitab Tanbihul Ghafilin bi Ahadits Sayyidil Anbiya wal Mursalin, juga kembali bisa makmurkan serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Dan perlu diketahui juga kajian kita malam hari ini juga ikut disebarluaskan secara langsung oleh radio Siar Masjid Agung Sunan Ampel, Radio Ampel Denta di gelombang 90,5 FM. Bagi siapa saja di antara keluarga kita, saudara kita, kawan-kawan kita dimanapun berada yang mungkin tidak bisa hadir secara langsung di tempat yang malam hari ini kita bertemu berkumpul, juga bisa mengikuti lewat siaran Ampel Denta. Mudah-mudahan semuanya lewat kajian malam hari ini disertai Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan lewat pertemuan malam hari ini juga semoga Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang saleh dan salihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Alal mu'allif wal musannif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasibyanu khale utawi pira-pira bocah iku yakuluna padha ngucap sapa sibyan junna Abu Hurairah ing ucapan junna Abu Hurairah. Junna wis edan, wis gendeng sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Iki masih kisah seorang wanita yang telah berzina sampai hamil, kemudian melahirkan. Setelah melahirkan bayi ini dibunuh. Kemudian dia bertobat, menyesal atas perbuatannya, minta ampun kepada Allah. Kebetulan ketika dia ada di tengah jalan bertemu dengan sahabat Abu Hurairah. Ditanyakan permasalahannya, apakah masih ada jalan bagi saya apabila saya bertaubat kepada Allah? Allah masihkah mengampuni dosa
Dosa apa itu? Diceritakan, saya berzina, saya hamil, kemudian melahirkan, dan anak itu kemudian saya Sayyidina Abu Hurairah langsung naik pitam, karena menganggap dosa ini sudah terlalu. Bejat awakmu ngerusak awakmu, wis gak iso diterima tobat. Wong wedok niki akhirnya susah, sedih, menangis, semaput di tengah jalan. Kemudian ditinggal sama Abu Hurairah. Setelah ditinggal, Abu Hurairah ingat, menyesal atas keputusannya, karena beliau ingat, aku ini masih hidup dan di tengah-tengah saya masih hidup ini masih ada Rasulullah. Kenapa saya kok memberikan fatwa? Kenapa saya tidak memberikan nasihat agar datang kepada Rasul, atau saya mengantarkan kepada Rasul? Kemudian penyesalan ini menunggu karena waktu sudah malam. Tidak mungkin Abu Hurairah akan bertamu kepada Rasul. Ya istirahat Pak ya ini, ya. Masuk ada di dayo. Apa meleni kok? Ya, niku jam 09.00 wis beber niku. Nggih, sampean arani nggih. Wis dina-dina ngitung dhuwit tok niku. Nggih, totalan. Sampai jam itu, jam 8, jam 09.00 beber. Tapi lek jam 3 sembahyang sampai subuh, duhan itu sampai dhuwur niku. Yo. Menunggu sampai pagi. Setelah pagi beliau bertanya kepada Rasul. Sayyidina Abu Hurairah ditukani kali Rasul. Kamu kok bisa memberikan jawaban seperti itu? Kamu membatasi rahmatnya Allah. Tidak ada dosa yang tidak bisa diampuni oleh Allah. Dosa yang paling besar kufur saja, kalau dia mau bertobat kembali masuk Islam, itu dimaafkan sama Allah. Apalagi dosa seperti, padahal ada dosa lebih besar lagi di atas dosa berzina, membunuh anak hasil zina. Niku Nabiullah Musa alaihissalam pernah didatangi oleh seorang wanita yang kisahnya seperti ini. Ya, berzina, hamil, melahirkan, dibunuh, diusir sama Nabi Musa. Seketika itu juga Allah mengutus malaikat Jibril untuk mendatangi nabimu. Kenapa engkau menyuruh? Bagaimana aku tidak mengusir orang ini? Dosanya orang mau bertobat kamu halangi. Nabi Musa, Gusti Allah kentun salam Nabi Musa. Gusti Allah tanglet jenengan, apakah kamu tahu ada dosa yang lebih besar daripada dosa berzina, hamil, sampai melahirkan dan membunuh bayinya? Nabi Musa diam. Emang ada? Lu jangan mengada-ngada ya. Ini isikan untuk Jakarta lulu nih ya. Emang ada malaikat Jibril dosa yang lebih besar daripada zina, hamil, melahirkan dan dibunuh bayinya? Malaikat Jibril mengatakan, ada Nabi Musa. Dosa apakah itu? Yaitu dosa meninggalkan sholat 5 waktu secara sengaja. Niku luwih gede ketimbang zina, hamil, melahirkan, dan hasil melahirkan itu jadi ono dosa sing luwih gedhe man. Setelah Abu Hurairah lapor teng Rasul, ditukani, Abu Hurairah menyesal. Kemudian beliau mencari si wanita ini, mencari ke sana mari sampai kepethuk arek cilik ndelok takon rono.
sampai anak-anak kecil itu menganggap Abu Hurairah sudah wis gak reken wong sing penting Abu Hurairah enggak arek-arek sing ngarani gendeng. Sing penting aku enggak. Sampai akhirnya bertemulah Abu Hurairah dengan seorang wanita yang semaput niki wau. Hatta idza kana engko tatkalane ana tatkalane tinemu apa alailu waktu bengi. Dimulai esok sampai bengi niku keliling golek wong wedok niki wae. Ketemu bengi. Dan bertemu itu ya di tempat ketika pertama kali bertemu waktu semaput niku. Laki tua mongko tetemu ingsun ing mengkono imro'ah. Idzalikal mawatini ana ing dalem mengkono-mengkono pira-pira panggonan. Fa'alam tua mongko nuli maringi weruh ingsun ing imro'ah. Kemudian setelah bertemu saya kasih tahu tentang berita yang disampaikan oleh Rasul. Semua dosa bisa diampuni oleh Allah. Tidak ada dosa yang tidak diampuni. Sampai dosanya kubur. Biqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muwai weruh kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa niku dawuh? Annalah ing sak temene iku keduwe imro'ah apa at-taubata pintu kei kabar. Sing jelas jaluk sepuro niki. Sepuntene sepun. Saya minta maaf karena memberikan keputusan yang tergesa-ges. Padahal ada Rasul. Saya tanyakan kepada Rasul, ternyata dosa apapun selama belum dua perkara. Satu, nyawa sampai di tenggorokan. Dua, matahari terbit dari ufuk barat. Siapapun yang mau bertobat, sebesar apapun dosanya, sebanyak apapun dosanya, pasti diampuni oleh langsung menarik napas besar, seneng. Fasaikot mongko nuli ambekan gede sapa imro'ah syahkotan kelawan ambekan gede temenan minas sururi mergo saking arai bunga saking seneng nggih langsung waqala wae Abu Hurairah jenengan sekseni nggih kula niki nggada apa hadikotan kebonan kula nggada sak kapling. Pokoke kula duwe kebon kurma. Pun sak niki kebon kurma niki kula sedakono. Hasilnya kebun ini untuk orang-orang sebagai tebusan saya karena telah berbuat dosa dan dosa saya diampuni oleh Allah. Jadi ngono sampean duwe salah terus disepuro ojo matur suwun tok nek iso. Nah ada sedekah tokno soalnya sedekah itu dikeluarkan untuk menutupi waya utawi hadikoh iku sedekahun dadi sedekah lil masakini maring pira-pira wong miskin.
kafaratun tur dadi penglebur lidambi maring dosa ingsun. Nah niki ayate kalau wingi disebutaken nggih ngene surat Al-Furqan ayat 70. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Ini ayatnya dawa. Ini Al-Furqan itu penjelasannya mulai ayat yang ke-63. Wa ibadur rahmani alladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannama inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama walladzina walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannama inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqq wa la yasnun. Ini kalimatnya wa la yasnun. Jadi kawulane Gusti Allah sing diwelasi Allah niku siji alladzina yamshuna 'alal ardi haunan. Ketika dia berjalan di atas bumi itu dia rendah, ingin diwelasi Allah, kawulane Allah sing temenan niku mboten sombong nang ndukur bumi. Tidak merasa lebih baik dengan merendahkan orang lah. Iku ibadur rahman. Yang kedua, walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Ibadur rahman itu adalah orang yang menghabiskan waktu malam untuk beribadah kepada Allah dengan bersujud dan dengan berdiri. Ngadeke suwe lek sembayang sujute niku ibadur rahman. Kawulane zat sing maha welas. Yang ketiga, walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama inna sa'at mustaqarra wa muqama. Yang ketiga ciri-cirinya ibadur rahman, mereka selalu berdoa kepada Allah. Doanya yang diminta, ya Allah, jauhkan diri saya dari tersentuh api neraka. Dungane mboten njaluk bengkele rame, mboten njaluk dagangane laris, sing dijaluk ya Allah, Allahumma asrif anna adzaba jahan. Ya Allah, hindarkan saya, jauhkan saya dari siksa neraka jahan. Inna saat mustaqarra wa muqam. Sesungguhnya neraka jahanam itu seburuk-buruk tempat menetap dan seburuk-buruk tempat berdiam. Nah, ini yang ketiga. Yang keempat, ibadur rahman, siapapun yang ingin menjadi hamba Allah yang sejati. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dia apabila diberikan rezeki oleh Allah, membelanjakan rezekinya itu tidak melampaui batas, ya juga tidak ngirit. Maksudnya tetap hidup seder walaupun kaya. Uripe niku tetap normal. Jadi gak ono
Nggih, wong kawulane pangeran sing temenan niku uripe glamor niku gak ono. Tambah sakniki jor-joran omah. Jor-joran kendaraan, jor-joran pakaian. Lho niku yang notabene mereka-mereka itu nggih para kiai, para ustaz, ini padahal mereka contoh. Tunjukkan kesederhanaan walaupun kamu kaya. Nggih, wa ibadur rahman membelanjakan rezekinya itu tidak lam yusrifu, tidak melampaui batas. Walam yakturu, yo gak ngirit. Nah, duwe mangan sipil tok ae. Yo gak ngono, Bro. Yo mangan nggih sing cocok ambek napa duweke. Ya cara pakaian ngoten nggih, mboten paling larang dhewe, ya mboten paling elek dhewe. Tengah niku ibadur rahman. Nih. Yang kelima ibadur rahman walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Mereka yang tidak menyembah Tuhan lain selain Allah. Jadi mereka yang dituju, yang diharapkan, yang disandari itu hanya Allah, tidak ada kepentingan lain. Yang kelima, yang keenam, wala yaqtuluna nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Dia tidak membunuh seseorang dengan alasan tanpa alasan yang benar. Mboten mateni wong, mboten ganggu wong, mboten menyakiti orang, tidak zalim kepada orang lain tanpa ada alasan yang benar. Mboten nakalan, mboten njaluk menang dhewe. Niku ibadur rahman. Yang kedelapan wala yasnun, mereka tidak berzina. Wa may yaf'al dzalika yalqa athama. Siapa yang berbuat itu semua, maka dia akan mendapatkan siksa yang berat. Loh niki wala yasnun, tidak berzina, tidak syirik, tidak membunuh, tidak melampaui batas. Sapa-sapa sing nyembah sak liyane Allah, didadekno pangeran, mateni wong tanpa alasan sing bener, berzina, maka dia akan bertemu dengan siksa yang berat. Yudha'af lahul adab wa yakhlud fihi muwana. Siksanya dilipat gandakan oleh Allah dan dia akan kekal dalam adab yang menghinakan. Nah, terusane ayat nih, ayat yang ke-70, illa man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Lek sampean kula wacakno gak apal sampean buka dhewe ya. Niku surat Al-Furqan mulai ayat 63 sampai ayat 70. Nggih. Sampean syirik, sampean mateni wong, sampean zina, nggih, iku di sepuro gak kena siksa. Lamun sampean tobat illa man taba, kecuali kalau dia bertobat. Wa amana, kemudian dia beriman, mboten syirik maneh. Wa amila sholihan, kemudian dia berubah menjadi orang faulaika, maka mereka yubaddilullahu sayyi'atim, kejahatannya diganti oleh Allah hasanatin, menjadi kebaikan. Wa kana Allahu ghafurur rahim, dan Allah adalah zat yang maha pengasih dan zat yang maha memberikan ampun. Jadi tidak ada dosa yang tidak dapat diampuni oleh Allah, sebesar apapun, sebanyak apapun. Itu di dalam surat Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sungguh Allah itu mengampuni semua dosa jami'an. Jami'an itu sekabehane, no limit. Nggih, tanpa terkecuali, tanpa batas wis. Pokok durung loro. Siji nyawa tutuk gorokan, loro srengenge metu teko jagat. Masih ada kesempatan, masih untumu wis entek.
masih brengos ngikuti. Nggih. Oh, kok durung pegap-pegap. Srengenge durung metu teko kulon, gelem tobat. Nggih, dosamu kabeh disepuro. Bahkan Abdullah ibnu Mas'ud niku menafsiri ayat Al-Furqan ayat yang ke-70. Jadi besok pada hari kiamat seorang hamba itu dipanggil satu persatu melihat buku catatan amal. Barang didelok ngarep niku welek tok. Barang buri ana apike. Barang buri ana apik siji, dibaleni maneh, dibuka sing ngarep, sing elek lu gak ana. Dadi berubah catatan itu makna dari ayat faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Jadi umpamane niki buku nggih, sampean mungkin buka buku iki, sampean umur 20 tahun niku ana catetane kabeh. Nggih, tanggal ya ini sampean teko Tuban, golek iwak, sampai lemes, gak gelelir ke esuk. Niku ana catetane. Ya sampean waca elek tok. Barang ana mburi apik. Nggih, tibake mari teko Tuban melok ngaji, melok mulutan, melok nopo tasyakuran umroh, melok dibuka maneh teko ngarep lho. Kok dadi apik kabeh. Dadi sing elek niku mboten. Itu dijelaskan oleh sahabat Abdullah ibnu Mas'ud, juga dikatakan oleh sahabat Abu Dzarrin Al-Ghifari tentang makna ayat surat Al-Furqan ayat 70. Nah toh nggih. Enak pangeran niku nggih welas nggih. Nah niki wa dzukira lan den sebut fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala illa man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Ilaman iki ayat Al-Furqan ayat yang ke-70. Ilaman kejaba wong taba kang tobat sapa man wa amanalan iman sapa man wa amilalan nglakoni sapa man amalan kelawan amal sholihan kang bagus. Paulaika mengkotai mengkono mantaba iku yubaddilu ganti sapa Allah Gusti Allah sayyiatin ing pira-pira keelekane man diganti Allah hasanatin ing pira-pira kebagusan. Berkaitan dengan ayat ini sebagian ulama berpendapat berpendapat sapa ba'dhum setengah ulama innal abda. Nah niki nakwili jelaskan tentang surat Al-Furqan ayat 70. Sebagian ulama menafsiri innal abda sak temene kawula iku idza taba tatkalane wis tobat sapa abet masih kon biyen tek apa ae merke nggih kuwatir nggih besok tetep sampean buka bukune sampean sing gendeng nang kuburan niku ya sing sampean teler ngamuk nang ngene bengkel spring bed nggih bengkel spring ya amen ngamuk lho kono niku ana catetane nggih tapi barang muri-muri dadi muridé Mbah Sunan Ampel dibuka mana ingin saya penasaran iki mulai tadi ngaji Semarang Kalir biyen nggih dieluk-elukan sing jenenge angker jenenge topi penceng awak nggih mari ngoten dibuka mana sing ngarep berubah dadi napa gak jadi tetep mungkin sampai buka halaman 1 halaman 2 halaman 3 niku metu elek tapi di ujungnya kok dadi apik. Nggak sampai penasaran buka halaman awal mana? Ternyata setelah dibuka lagi halaman awal keburukan itu tidak ada. Yang ada semuanya menjadi kebaik. Itu makna dari surat Al-Furqan ayat 70. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Sorot mongko dadi apa adzunubu pira-pira dosa almadhiyatu kang wis kliwat kullu hayus kabehane dosamu sing biyen-biyen kabeh dadi
Hasana iku hasanatin, dadi pira-pira kebagusan, dadi kaapian kabeh. Tenang lho. Yang terpenting saiki sampean iku dadi wong iman. Dadi wong apik. Saiki njaluk nang pangeran. Muga-muga iman, muga-muga dadi wong apik niki ditetepno sampai sebab kita ndak tahu. Entah besok entah lusa kok balik maneh lho, pinten-pinten nggih kanca sampean wingi ngaji saiki napa nantang-nantang rono. Nggih pinten-pinten nggih nek balik ngono maneh. Oh, sampean bisa jadi itu menimpa kamu juga. Kan sampean jaluk nang pangeran, ya Allah jenengan tetepaken jenengan paling istiqomah kula. Nggih, kul amantu billah sumastaqim. Iman nang pangeran terus njaluk istiqomah itu tetep ing dalam iman, tetep ing dalam kaapi, itu sing harus kita jaga. Kok kanca wingi lak berubah nggih, tapi mbok maneh meneh berubah maneh. Nggih, niki nek umume biasa mari elek apik berubah elek balik apik maneh niku angel. Biasae. Tapi ya jenenge biasae kan tidak menutup mendung tak berarti tapi rata-rata mendung niku waruya lanten riwayataken hakadha halekaya iki kaule ba'dhum. Ada satu riwayat seperti pendapat sebagian ulama tadi tentang makna surat Al-Furqan ayat 70 itu pernyataan dari An Ibni Mas'udin saking dawuhe Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu an apa sing den riwayatno annaustune Abdullah Ibnu Mas'ud iku kala dawuh sapa Abdullah Ibnu Mas'ud yanduru bakal ningali sopal insanu menungso yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamat semua manusia akan melihat fi kitabihi ing dalam buku catatan amale semua orang pasti akan dipanggil satu persatu. Kullu ummatin tud'a ila kita niku tengene surat Al-Jasiyah wa tara kullu ummatin jasiyah kullu ummatin tud'a ila kitabiyah. Semua umat nanti kamu akan melihat bertekuk lutut di hadapan Allah. Kemudian mereka dipanggil satu persatu untuk melihat buku catatan Waktun kabeh nangis kabeh bertekuk lutut besok. Wedi kabeh. Besok dina kiamat tidak ada yang tidak. Nabi pun takut, Rasul takut, wali wedi. Apa meneh? Wali-wali daya, wali kelas tabano. Bertekuk lutut dan pasti semuanya melihat buku catatan Allah. Jadi yandurul insan yaumal qiyamah fi kitabi fayara mongko nuli ningali sapa insan fi awalihi ing dalam kawitane kitabihi ma'asiya ana ing pira-pira kemaksiatan barang dibuka halaman 1 2 3 4 awal-awal yang dilihat semuanya perbuatan maksiat mendem gak sembayang ya mangilokno wong ngamuk nang wong tuwa bapak obrok-obrok bengkele wong urusane ya. Untung saiki kupluk ijo. Nggih. Wa fi akhiri bareng dibuka nang halaman akhir ningali hasanatin ing pira-pira kebagusan. Akhire diulang maneh ditelok. Fa idza raja'a monggo tatkala ning baleni maneh sapa insan ila awalil kitabi maring ningali kawitane kitab ro'a mongko ningali sapa insan kullahu ing sekabehane kitab ditingali hasanatin ing pira-pira kebagusan dadi bae diulang maneh sing Allah kok dadi apik kabeh nggih umpamane tulisane kupluk ijo wingi kupluke miring barang dibuka awal man lho kok gak ono tulisan kupluk miring dadi kupluk nopo ijo maksudnya dadi apik kabeh itu makna dari ayat 70 surat Al-Qur'an seperti yang dikatakan oleh Abdullah Ibnu Mas'ud. Hal itu juga dikatakan oleh sahabat Nabi Abu Dzar Al-Ghifari
Wa rawalan wis cerita sapa Abu Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu ing maruya an Ibni Mas'ud dawone Abu Dzarrin Al-Ghifari sama seperti dawe Abdullah ibnu seperti wa hadza utawi iki maruya min Ibni Mas'ud wa min Abu Dzarrin Al-Ghifari iku makna qaulihi pengertiane dawuh Gusti Allah taala rupane dawuh fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa yuqalu lan den dawuhaken apa sing den dawuhna maknahu tai dawuh ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat iku ana ustune kelakuan iku yuhawalu den dipindah apa minal amali sanging amal asayyi kang elek dipindah ilal amali maring amal as-sholihi kang bagus fayuwafiku mongko paring pitulung hu ing wong sapa Allah taala Gusti Allah taala likai yakmala supaya bisa ngelakoni sapa wong al hasanati ing pira-pira kelakuan bagus maka nama ing panggonane barang yakmalu kang ngelakoni sapa wong hu ing ma minas sayyiati saking pira-pira keelekan. Jadi kebaikan iku nggih numpuki amal sing elek. Padzalika ngotai mengkono taufiku dadi tulung kali Allah untuk menghapus kejahatan, yaitu kamu dijalankan melakukan kebaikan. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Sesungguhnya perbuatan baik itu bisa menghapuskan perbuatan jahat. Dadi nek sampean mari nglakoni elek, lakonono apik supaya dro. Sik sosok sampean elek siji dicatet siji. Lah nek apik siji catet 10. Kalau wingi hadise kan. Jadi malaikat loro rokib atid iku nek kawula niku nglakoni maksiat. Atid iku gawane nyatet, lapor dhisik tengene ro. Ya apa iki, Bro? Dicatet ae aja sik. Entenono engko lek nglakoni ping 5. Bareng ping 5 ditakoni maneh iki 5 iki apa tak catet ya. Aja sik. Entenono sampai nglakoni amal barang ono nglakoni amal apik rokib. Hei. Ini tet kilo. Iki David mau David ya. Iki arek iki nglakoni apik siji. Gusti Allah iku dawuh, sapa sing nglakoni apik siji dibales sepo manja bil hasanati falahu asru amsa. Wis ya, wingi utange pira? 5. Iki oleh 10 kilo. Tak sahur 5. Dadi saiki seksenono ya sing tak tulis dadi tetep untung. Lho kenek koyo ngeten iki setan pusing setan. Pusing aku lek ero koyo ngene lah ya mudah menungso kalah terus sama dheweke. Nah, mula sampean kula elingno, elek niku sampean menghindar saka elek mboten saged sebab menungso niku nggone salah. Kullu bani Adam khata. Nah, untuk mengantisipasi hal itu, kalau kamu habis berbuat jahat, habis jatuh dalam kemaksiatan, segera lakukan jangan ditunda. Ingat, kita ini ada dispensasi besar, diskon besar dari Allah. Kalau keburukan satu hanya dicatat tapi kalau kebaikan satu minimal dicatat 10. Lo itu manfaatkan. Tapi setan tidak tinggal diam lho nggih. Sampai mari nglakoni elek, kate nglakoni apik niku dibisiki terus. Ojo sik. Kon niku jeno, tenang ae. Nggih, kesempatan masih dibutuh. Makane sampean nunda-nunda. Nah, lewat kaya kula elingno, ojo nganti ditul. Ingat kematian datangnya secara tiba. Elek langsung dibalas api. Ojo kadek ngenteni susuk sampean jian. Susuk.
Sosok ya apa siji banding 10 banding 10. Nggih, padahal kamu temung kono taufiku, tuafiku, yuwafiku iku qaulu ta'ala dawuh Allah taala, faulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Niki surat Al-Furqan ayat yang ke-70. Nggih, muga-muga nggih niki kula njenengan ngaji niki dicatet wong tobat. Bab Nabi dawuh ngeten, man taba walam yata'allamil ilma falaisa bita'ib. Rawatul Mudi. Sapa wong sing ngaku tobat tapi kok gak gelem golek gak gelem ngaji, wong niku durung diarani tobat. Nah, berarti wong iku masuk mboten tobat lek sampean gelem ngaji, sampean niku wis dicatet wong nggih. Jadi niki lek wis tobat niki nggih muga-muga diterima kali Allah. Lek wis diterima, dosa sampean sak pira akeh sing biyen-biyen. Nggih, niki hubungan kali Gusti Allah, hakullah niku disepuro. Tapi lek hubungan kali menungso mboten saged. Kaya sampean duwe utang, kaya sampean nggih ngerugekno wong, ngemplang duwe kudu balekno, kudu njaluk ridane. Nek hubungan kali menungso gak bisa hilang. Sebab syaratnya di sepuro itu papat, selain minta ampun, menyesali, berjanji tidak mengulangi. Yang keempat, minta keridhaan YBS. Napa niku? Yang muga-muga nggih kita diparingi pitulung kali Allah, didono sangka nglakoni maksiat, digampangno, dicedhekno, disenengno nglampahi kesae. Amin Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa balil maqasid واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان
واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل منا يا الله يا أسرار الفاتحة